Con esta alabanza animamos a nuestros hermanos de la parroquia San Juan Bautista de Lircay, Huancavelica. Dios manda pan, Dios pa iglesia, sayariku puririku, llapallanchis maskasunchis, thakayta sumaq kawsayta, llapallanchis maskasunchis, thakayta sumaq kawsayta. Iglesianchista sayarichisun, qillqasunchis huñullapalla, chiqaq qhelli allin ruwaywan, qaqa hina sayaykunanpaq, chiqaq qhelli allin ruwaywan, qaqa hina sayaykunanpaq. Huk nisqalla purisunchis llapallanchis, kay wata pikakushanchis. Año de las asambleas sinodales parroquiales e institucionales. Hakuchis hakuchis llapallanchis purisunchis huk sunqulla wayqiykuna panaykuna. Takisunchis takisunchis panay Eusebia. Iglesia hina sayanapaq, awqanchista llakinapaq, Diospa simin mast'arisqa, thakayman chayanapaq, Diospa simin mast'arisqa, thakayman chayanapaq. Sapan iglesiata, Jesucristo sayarichirqa, Q'uñi qaqa patapi, Teqsi muyuntin runakunapaq, Q'uñi qaqa patapi, Teqsi muyuntin runakunapaq. Saludamos para la parroquia Lamay, para el Padre Julio Velasco Paz, siempre adelante con el ánimo. También saludan para todos los catequistas de la Decanatura de Calca, arzobispado del Cusco. Siempre adelante, hermanos, con la bendición del Señor. Hinallataq napaykunchis, Cusco llaqtapi michiqninchista, Monseñor Richard Daniel, Padre Bernardino, hermano Ángel Sánchez, hermana Vilma, hermana Eusebia, hermano Santiago, hermano Augusto, llapallaykista napaykamuyku wayqiykuna panaykuna.